Aban di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post. Ohin loron 26, fulan Abríl, tinan 2025. Loron ne'ebé mak espesiál ba sarani katólika Timor-Leste, inklui mós sarani katólika iha mundu tomak. Sentimentu triste, wainhira lakon Sua Santidade Papa Francisco, ne'ebé mak hakotu nia iis ho jornada moris iha mundu ida-ne'e. Di'ak telespetadór sira, ohin loron 26, fulan Abríl, tinan 2025, sarani katólika iha Timor-Leste hala'o misa fúnebre ba Sua Santidade Papa Francisco, ne'ebé haloot ona Sua Santidade Papa Francisco iha nia fatin deskansa ikus. Di'ak telespetadór sira, atu hatene informasaun kle'an liután, tuirmai Timor Post sei lori ita-boot sira bá akompaña hamutuk. Tinan Papa Francisco. Hakmatek hela ho imi. No hakmatek iha Maromak nia reinu lalehan, Amu Papa Francisco. Sua Exelénsia Prezidente do Parlamentu, Señora Fernanda Lay, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Abu Nana, Sua Exelénsia Prezidente Tribunál de Rekursu, Reverendísimu Amu Julito, nai-lulik sira hotu, Exelénsia Ministru Koordenadór i Komisaun Konjunta. Leitura Evanjellu ohin nian ita rona Jesus mosu ba nia apóstolu sira hodi dehan: Hakmatek hela ho imi. Hakmatek ne'ebé Jesus fó ka haraik ba apóstolu sira-ne'e, la'ós atu sira tuur hakmatek de'it iha sira-nia fatin. Lae. Hakmatek ne'ebé Jesus hato'o ba nia apóstolu sira, liuhusi ninia mosu ba apóstolu sira-ne'e, atu enkoraja nia apóstolu sira hodi sai bá halo misaun. Hakmatek iha misaun ou hakmatek ba misaun. Tanba Jesus kuandu dehan hakmatek hela ho imi, Jesus hakarak mós dehan katak ha'u hamutuk ho imi. Ha'u la'o hamutuk ho imi. Ha'u hela iha imi-nia leet. Ha'u sei la husik imi mesak. Lian seluk ita bele dehan katak Jesus nia liafuan hakmatek hela ho imi ne'e atu dehan mós katak imi keta ta'uk. Keta ta'uk atu sai hodi haklaken kona-ba liafuan di'ak, liafuan resurreisaun nian. Jesus nia liafuan ne'e hamoris iha apóstolu sira-nia fuan konfiansa, hamoris fiar-an no haboot sira-nia fiar. Fiar-an, konfiansa, fiar ne'ebé mak boot ne'e transforma apóstolu sira-nia an hodi sai fatin do enkontru entre Jesus no ema seluk. Leitura misa vespertina, segundu domingu nian ne'e, hanorin ita atu konsiente an katak hanesan sarani, Ita sai mós nu'udar espasu ou fatin do encontro ho Jesus resusitadu. Evanjellu ohin nian hatudu momoos mai ita katak Jesus ida ne'ebé moris-hi'as ne'e mak sai sentru komunidade kristaun nian. Jesus moris-hi'as ne'e mak harii komunidade kristaun. Iha Kristu mak sarani sira estrutura sira-nia an. I husi Nia mak sarani sira mós hetan vida. Katak ho Kristu ne'e duni mak sarani sira brani atu haklaken, enfrenta problemas i persegisaun sira. Primeira leitura bolu atensaun ba sarani sira atu kontinua Jesus nia misaun salvadora i libertadora ne'e. Misaun ida-ne'e ita kontinua hodi hatudu liuhusi ita-nia hahalok di'ak sarani sira-nian. Hahalok di'ak halo ema bele haree no koko Kristu resusitadu nia prezensa rasik. Ohin ita rona iha primeira leitura dehan, husi apóstolu sira-nia liman Na'i Maromak halo milagre no buat foun oioin iha povu sira oin. Ne'e duni Maromak halo buat kmanek ka milagre sira liuhusi ita ema. Ita ema nu'udar instrumentu ida ba Maromak atu realiza Maromak nia obra salvasaun. La'ós ita ema mak halo milagre. Maromak mak halo milagre. Evanjellu ohin nian halo ita hatene momoos ona katak nu'udar sarani ita hetan misaun ida. Jesus dehan, nu'udar Aman haruka ha'u mai, nune'e mós ha'u haruka imi bá. Jesus haruka ita bá ho objetivu ida de'it, atu ita haklaken kona-ba mistériu Páskua nian. Mistériu ida-ne'e mak mistériu domin nian. Mistériu halibur ema hamutuk sai komunidade resusitadu nian. Maluk sira hotu mak Kristu hadomi. Segundu domingu tempu Páskua nian naran mós In Albis. São João Paulo II hakarak atu segundo domingo da Páscoa ne'e dedika ba Divina Misericórdia. Mizerikórdia katak fuan ne'ebé mak nakloke ba ema nia mizéria. Maromak ida mizerikordiozu i ita ne'ebé mak mizeravel. Iha Evanjellu ita rona husi Na'i nia sorin kanek. Kanek ne'ebé mak husi nia ita hotu hetan fali isin-di'ak. Husi sorin kanek ne'e Jesus konvida mós ita hanesan Tomé atu hakbesik ba nia sorin kanek ne'e hodi hatama ita-nia liman atu bele sente, atu bele koko mistériu boot Maromak nia domin nian mai ita. Mistériu mizerikordiozu nian. Uluk, primeira komunidade, ita bele dehan iha priviléjiu atu haree no kaer ita Na'i Jesus Kristu. Maibé mai ita sarani sira tuir fali mai ne'e, husu ita atu fiar ba sira uluk nia sasin. Jesus dehan ba Tomé: Ó fiar tan ó haree. Rahun-di'ak ba sira ne'ebé fiar maski la haree Ha'u. Jesus husu ita atu fiar. Fiar ba Jesus resusitadu, katak halakon husi ita sentimentu ta'uk ninian. Uluk apóstolu sira ta'uk judeu sira hodi taka metin odamatan. Maibé Jesus hakat liu odamatan ida taka metin ne'e atu fó aten-brani ba apóstolu sira. Jesus hakat liu odamatan atu haruka apóstolu sira sai husi sira-nia ta'uk ne'e, atu sira labele ta'uk ba persegisaun ka ameasa ka ba mate. Jesus dehan keta ta'uk. Jesus haruka dehan ita sai husi ita-nia ta'uk. La'ós Jesus enkoraja ita para atu bá oho malu. Jesus enkoraja ita atu bá hadomi malu, atu bá perdua malu, labele atu fila kotuk ba malu. Hahalok sira hanesan la ta'uk atu haklaken ka ko'alia lia-loos, fiar metin, hakat sai, hakbesik ba ema seluk hodi harii komunidade dame, domin, perdua malu, solok, alegria, ka fraterna ou maun-alin, ne'e maka halo komunidade resusitadu nian. No ne'e duni maka halo sira ne'ebé ita haree iha Amu Papa Francisco. Io sono rimasto innamorato di Timor Est. Ha'u-nia fuan monu ba Timor-Leste. Maluk sarani doben sira hotu. Ema barak maka hato'o sira-nia kondolénsia ba falesimentu Papa Francisco nian. Ita triste, laran dodak, tanis. Ema ida-idak hahú husi ita-nia nai-ulun nasaun nian. Ita-nia nai-ulun relijiaun sira. No mós ita sarani sira ka ema baibain sira. Ida-idak espresa ninia esperiénsia ne'ebé mak nia rasik hetan liuhusi haree iha televizaun, hasoru direta, ou espresa fila fali doutrina ou hanorin sira ne'ebé mak Amu Papa ko'alia wainhira nia sei moris. Espresaun sira-ne'e hatudu sira-nia domin no mós hamoris fali memória Papa Francisco nian. Hanesan Igreja no timoroan, ita hotu iha memória ineskesivel ba Amu Papa. Memória ne'e sei manas no buras hela iha ita ida-idak nia fuan. Maluk sira mak Kristu hadomi. Iha loron 10 fulan Setembru 2024, iha fatin ida-ne'e, iha oras ne'ebé mak kuaze atu hanesan, ita hotu hakonu fatin ida-ne'e hanesan agora daudaun ne'e, ho Vigáriu Kristu nian hodi hasa'e sakrifísiu eukarístiku ba Maromak. Iha fatin ida-ne'e duni mak ita hotu-hotu haksolok, haklalak hodi hakse'ek Amu Papa Francisco, bolu nia naran, haklalak hodi hakilar: Viva Amu Papa Francisco! Ohin, ita hotu hamutuk fila fali iha fatin ida-ne'e, hodi hasa'e sakrifísiu eukarístiku ne'e ne'ebé hanesan ba Maromak, hodi agradese ba Maromak, tanba Maromak halo ita bele esperimenta Maromak nia prezensa liuhusi Amu Papa Francisco ne'ebé mak mai vizita ita-nia rai doben Timor-Leste. Papa Francisco nu'udar ema ida ne'ebé simples, moris kiak, ko'alia ho lian ne'ebé mak halo ema hotu komprende. Ema ida ne'ebé haraik an tebes, hakuak ema hotu, habelun ho ema hotu no halo mak habelun mós ho relijiaun sira hotu-hotu. Hadomi natureza, oin-midar, sempre hamnasa, domin-na'in, ema santu ida. Papa Francisco nia an hatudu sai Kristu nia liafuan ne'ebé mak dirije ba apóstolu sira: Hakmatek hela ho imi. Amu Papa Francisco nia simplisidade ne'e hatudu momoos katak nia hakmatek iha no ho Maromak. Nia la ta'uk atu ko'alia, tanba nia hakmatek ho Kristu. Ema hotu haksolok, sente hakmatek wainhira haree no hasoru malu ho Amu Papa Francisco. Iha nia an, iha forsa ida ne'ebé mak atrai ita, dada ita, halo ema haksolok no hahi'i Na'i Maromak. Forsa atraente ne'e mak Maromak rasik. Nia moris hamutuk ho Maromak. Tanba ne'e mak nia liafuan no hahalok sira esprime Maromak ninia an rasik. Ita timoroan sira agradese, tanba ita mak nia destinu ikus ninia vizita, no vizita ho viajen ida ne'ebé naruk tebes. Ita timoroan sira mós haksolok, tanba ita-nia bibi-atan ida-ne'e sama ita-nia rai doben hodi hasoru malu ho ita, hamnasa ho ita, la'o iha ita-nia leet, ko'alia ho ita-nia lian, husik liafuan furak osan-mean oioin mai ita, haraik bensaun mai ita, hako'ak ita, no reza mai ita. prinsípiu katak loron ida ohin ne'e, nu'udar sarani Katólika iha mundu tomak, liuliu iha Timor-Leste, ita iha sentimentu ida iha triste, tanba lakon Papa ida ne'ebé maka konsidera tebes no sente kedas Timor ne'e iha Amu Papa ninia, matebian ninia fuan. Sin. Sin, hanesan ita-boot ne'e partisipa ne'e, ita-boot konsidera fatin ida-ne'e ba futuru ne'e, Estadu sei, pelumenus, mais ou menus, tau ne'e tenke estátua ba Papa ninia ka oinsá? Sin, ida-ne'e ita hotu-hotu ninia hakarak, ita-nia sujere atu nune'e Estadu ida-ne'e bele prezerva nafatin-fatin ida-ne'e, no mós hodi bele tau estátua Amu Papa Francisco nian iha fatin ida-ne'e. Sentimentu ne'e hanesan triste tanba Papa Francisco mai vizita ita loron fulan hitu de'it. Papa Francisco fila ba bele hanesan pois kotu ba Maromak bolu nia be ita hotu iha doben Timor-Leste sarani tomak hetan triste barak kona-ba Papa Santo Francisco ne'ebé husik hela ita iha mundu, iha rai-klaran mundu tomak, hodi halerik, ohin loron dia 26 de abril 2025, ita hotu halerik iha mundu tomak. Maka ita hakarak fó parabéns ba Papa Francisco, Maromak bolu ona ita hotu, agradesimentu ba ita sira ne'ebé sei terus hela iha mundu, oinsá ita hotu nia dalan maka Papa Francisco husik hela mai ita iha dia 25, dia 21, 2025, husik hela mai ita, husik iis kotu ba ohin kalan ida-ne'e ita hotu-hotu halerik, hasa'e ita-nia orasaun ba Papa Santo Francisco nia husik hela ita iha mundu tomak ba nasaun hotu-hotu maka ita presiza, presiza ka lae ita fatin ida-ne'e ita tau netik estátua sira. Hanesan ita iha ne'e presiza tau netik hanesan memória ida ba ita hanesan Santo Francisco nian. Nah. Arkidioseze nia naran, Di'ak maluk haree-na'in, hakarak hato'o agradesimentu kle'an ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ne'ebé disponibiliza ona Ministériu lubuk ida